So lahelo, labang ke orange color si do, rong dini hani mo kita lapen flavor abang ke ne en pon dak, pen dak en pon hormu ke lahai lo. Ha-et abang ke thakdaklo. Ha-et abang thakdaklo, labang ke kilo ante lo. So non ne dak bodi mix lo. So hello everyone, kardom kadokave aphanta lapen welcome back to my another cooking vlog. So pini cooking abang ke hedi neli cooking kali. So pini abang ke neli cake kosonsi keselam pon ma pu hedi, lasi neli nangthan nangche-share pon ikpo. Mane hodai ta neli selam selam pon bomlo he, bonai pon bomlo, bonsita non ne life along pen hedi first time lo mane cake nangka-order hedi, serso atum a-classmate birthday bial hedi, amatsi hala parents abang ke ne YouTube channel lang bomlo, amatsi cake lahai keselam pon ta thek pon long bial hedi, amatsi nangthek apot asap mane the-one kali hedi, 1 kg cake nangselam pitha sopo hang-o bial hedi, amatsi nang bonai thek apot nangle bonai noi bial lo, lasi ne han non simple hedi, bisi jat decorate ta ave, la simple si nang bonai toi, lasi non neli lasi try ponpo pulo, lasi best, ne hin pen ta best chipipo bial hedi, life along pen first time lo non cake bonai ponji, birthday cake. So non start pon thu-iklo nangte. Lasi ahormu an dak si thik laplo jo, ekdom ahir ketan so kalilo. So lahelo, labang ke plate abang hedi, ne long plate abang ikdetlo, amatsi ako bojar pen phadun thulo. Lapen hula do color lahai dolang hedi. Lapen ladak te hini kethom color kedo ke dolang ho. Laphai ke sita dak kedo ke pink color, ke orange color si do, rong me didi aning dokde ta thek. Lapen flavor abang ke ne en pon dak butterscotch si en ponji pu hedi, bonsita aphi abang ke matha thulo, vanilla abang si en ponpo pulo. So non selam pi ponsi nangte ho. So color abang ke laphai lo jo, lake blue, lake raspberry red abang hedi. So color lo, anke lake butterscotch jo, labang si en pon rong pu hedi, vanilla abang kalilo. So non bonai pon nangte selam ponlo nang. Lapen ladak isi interesting alam, neli cake bonai bonai pu abang ke ining dolo hedi, bonsita la osomar atum pen ajok hedi bonai apor avedetlo, latum aphan ekdom kacharphlung tot hedi. Amatsi aphi ta jo si keselam pon thulo he cake abang, kethek ke kali bonsita bor-i ponpo pulo. Athe ser atum a-birthday anta neli nemena si cake abang hem si selam lam hedi, lapen abang ano kaprek along order damde. Amatsi non ladak ta bonai ponpo pulo hedi. So neli chetenedet, ladak neli han 1 kg si nangpabonai toi hedi. Cake abang amat neli abang 1 kg ong-e chet lo hedi, 800 gram ason ansi dochotlo, la cake selam pon abang hedi. So non cake abonai abang le start lo. Hiji chul. So non kopi pima kenai hormu an ke dak si chethek pon bomlo. Cake selam pon pulote anuttin ta chinilo, dak kepidun ason do. So neli moida si en ponlo, moida, sini, refined tel, mane refined ajangthu, gakhir, lapen phelo hedi, phelo pidunlo, ako baking soda ta pidun thulo. Kaprek kaprek do mati di, la baking ta he. La cake keselam ahut baking le kaprek do. Lapen ako pidun thu ingti asapso pidunlo, lapen ladak voti ta neli pidunlo. Lasi la voti abang ke, non abang ke neli la voti abang koidet lang pulo hedi. So voti pen sini ladak koidet lang. Lapen vinegar ta asapso pidun. Koi mane la jo. Laso pensi dak koi-iji hedi. Mix po ekdom angti pavang tung anlo la kemix ponji jo lang, lake voti alangdet lang, voti a-et abang pidundet lang hedi. La voti alang kelok dodo mati di, so laso voti det lang kepidun. Ba ano kaprek atum keselam kosonlo ne chininedetlo hedi, bonsita neli lason selam longte selam pen cake abang ta cheplangpo lapen kecho ta chomesen titi hedi, amatsi neli ke lasonsi selam pon bom. Lapen selam pon bomlo, nanglitum aphan ta asap sap video clip ke nangpaklang pon bomlo hedi. Aphrang phrang video along abang ta dolo mati di, je neli cake decorate kakori, cake keselam pupo hedi. So non abang ta lasi nangthan nangche-share pon ikpo pulo, neli abang design abang thek-o-e lang keselam pon hedi. Seta un an ke bor-i ponlo. Lasi nangthan nangche-share pon ikpo pulo jo. A-cake langno dak thekthe hedi, bonsita neli life along pen first time la order kevang amat neli ta dik to ning ta karonglo hedi. Ta kaselam apor abang avedet ma ajo si selamlo, lata chetinedetlo amat adha kg sose chet hedi, 800 gram anlo, 1 kg ta ave chet. Lapen adha kg pen ta sose chet hedi, 800 gram anlo. Lasi non abangke selam ponbompo pulo. Lapen non abangke ladak neli jangthu ta patibetlo, jangthu patibet aphi hedi la mo cake hek mesen aphan pu ladak hala moida si lapu hijik pro le hedi, anke mo cake abang hek mesenpo pulo. So non do-an ta neli la butter ke keselam pon an ta hedi, laso butter ta dak thoklappo. Laso alang roi nai yo. Thekthe pulote hedi, mane YouTube along ke non hor din ke YouTube along ke ajat ta dolo mati di. So nanglitum ta YouTube along lang-ik non, neli ta adok recipe ke lapu YouTube along si lang ponbomlo, lapen althon ta neli koson ma kaselam lam che-share pon-ikbomlo hedi. So neli angton na video mat ke bonai epin-edetlo hedi, athe ajo lapen osomar atum ame kejang aphi si neli keselam pon mati di. Amatsi asap sap clip kori ponlo, lasi nang che-share pon-iklo. Lapen cake abangke oven along thap-etlo mati di. Non abangke neli hala cream abangsi ako selam ponthulo. Selam-et pen non abangke cake abang ako decorate kori thupo pulo jo. Cream abang ekdom klukli pin anlo, cream abang ekdom athap pik anlo. So non abang decorate kori ponphitpo. Lapen langno dak seta lahelo jo a-cake abangke, simple lapen decorate ta thekthe neli ke, neli kecheng pen ta alang aphan chethan hedi, neke thekthe ti-oi pu ya le hedi, bonsita alang abang choklo, nang bonai apot nang bonai pitha pu amatsi neli ta un-an ke bor-i pidunlo jo. Lapen oso aphan ta hirjume ta pidunlo, la cake abang ta bisili thekthe pusita sapso pamat pidunlo jo. So non abangke finally tang-etlo cake abang. So nanglitum jongsi laso keselam a-cake recipe nangli ning dok pulote, like, comment pi-ik tha. Lapen nangli ning dok pulote nangli jirpi jirpo atum aphan ta, family members aphan ta lapu share pon-ik tha.